Okay, so nish bólam an upper value a vinu. So ceiste hain is mírlína é seo. Písa de lína a thosníonn ag pointe bháin ortha agus a críocníonn ag pointe eile. So tasníonn sé ag A agus críocníonn sé ag B. Agus taspáin na lúbíní seo tús agus deire an mírlína. So písa de lína. An sin is féiling eáil. An seo lína a héan tríd pointe A agus tríd pointe B agus leanar araig go héagriach Uillinneacha tro. Is lína omláin é sin. Ní léon tús, ní léon deire leis. Is mar sin scríbhmid mar seo AB. Sa tríú ceann tá tús leis ach níl éon deire leis. Téann sé tríd an pointe A agus lean sé araig go jo sa tro sin. Tróháin. So Deirtar gur lá lína é de bhór go tasníonn sé pointe 1 agus téann sé gur héagriach slí a bháin. So tasníonn sé ag B leis an lúbín seo. Níl éon críoc leis ag A, so níl éon lúbín an seo. Deirtar gur lá lína é nó ga, nó bíonn sé scrítar mar gaháin comma. Agus saolaíonn é mar cuid tagan an focail ga amach as gur bé an grian tús an ga agus tagan na línta amach ón grian go héagriach na gacha na gréine. So sin slígur fé laat mína ména an ga. So sin ceiste hain. Ceiste dó an sin. So fi mar ag smíanamh méallar, okay, feig méid na hiilna a bhfuil litir urthaí. So mar a haspóid mé hana féin in san achramra. Seasca trí móda é is Uillinneacha é sin go léir. So déine sé seo sús 1.8 Okay, so seasca trí móda é is 1.8 Tug seasca trí ó 1.8 agus fáin tú 1.7 No is féidir leat rá, okay, bhí seasca trí móda é cána 1.8 leis an algébar, curg mé lúda seasca trí le gach taobh, cealóg siad sin amach, beag é cána 1.8 lúda a seasca trí an 1.7 An rud céin an seo le B agus le C. Ach amháin fécar an symbol seo an cearnóg beag. Cílíonn sé sin go bhfuil drown uile an seo. So is nócha céin tá istigh an seo. So tá C mór a nócha mór a gdahar cúid chum le 1.8. Agus tá sé sin go léir de bhór gur Uillinneacha é sin. Uillinneacha an seo. Okay. An sin le cuid D, tá sé díreach mar an ggéine ach just rud amháin de friúil. Ag tasnú man seo, tá is cin go bhfuil 3.7 céim a gin ag cearcail amláin. Okay, seans go raibh sé seo a gaibh ón bunscáil comá. So tá D mór a 7 mór a 1.5 go léir chorm le 3.7. So má fecinn tú an seo, D mór a 7 mór a 1.5 go léir chorm le 3.7. Mar cearcail amláin é. An sin simig é sin sús, an 1.5 agus an 7 fáin tú 2.5. Tóg 2.5 ó gach taobh agus fáin tú go bhfuil D an éonar chorm le 1.10. So tá 1.10 céim an seo. Okay. An rud céine le I agus an rud céine le F agus tá si déint amach go an seo. Díobh. An sin cuid 3. A ríis, tá man ag déáil na rud ag an méallar is Uillinneacha é seo. So tá B mór a 7 chorm le 1.8 mar is Uillinneacha é sin. A chumála sin tá an X a going. So tá is a going taobh stig den X an seo. Tá A uair córaach nó os cór 7. So tá A chorm le 7 agus de bhór an Uillinneacha tá B chorm le 7. Sorry, B agus 7 chorm le 1.8. B agus 7. B mór a 7 chorm le 1.8. So tá B chorm le 1.8 tóg an 7 agus bíonn tú fág le 1.10. An rud céine an seo, tá an X a gat an seo, so tá trocha ó córaach le D, tá si ar cóvéid, agus 1.5 ó córaach le C, tá si ar cóvéid.
Uillinneacha orcóracha cóvéid. An seo X a ríis. Tá cóvéid le incé dahad mar siad na Uillinneacha táiste an seo. Agus an sin is féidir leat a ríis den an Uillinneacha úsáid chuna haspóint gohfuil no beidir gohfuil sin is éasca an tro seo. Gohfuil líonadíreach an seo, Uillinneacha, so tá F agus incé dahad corm le incé octó. So tá F corm le dahad. A ríis an seo, G tá an X agat. So tá 1/8 corm le H. Tá 1/8 mód I corm le 1/8 So you have G or G no an I corm le seascadó agus tá an Uillinneacha seo orcóracha cumá then. A ríis an X an seo, so tá na Uillinneacha orcóracha cóvéid agus buinú sóid as an 1/8 in Uillinneacha chun an cuideile áilmach. Rá cín an seo. Tá 3 corm le Q agus buinú sóide an sin as 3 mód corm le 1/8. So tá na nótaí go léir seo déantamach. An sin Uillinneacha córagracha. So córagrach tá mar a géirigh an cro F a eáil. Agus tá an bór agus an bun an F chuna bheith cóhór le chéile. So feic an seo tá 7 agus 3 córagrach. Tá 2 agus 6 córagrach. Bonus cún we have agus drumráis we have hain agus 5 córagrach agus cumála sin we have cahar agus an cuid buí córagrach. So scríb síos éidir na Uillinne a freagaíonn don Uilinn scáthaithe, so sin tá sí córagrach le cahar. Rud cíne an seo. So an F an seo. So tá an buí córagrach le 7 an seo. So just déanaíocht F a dhéanamh. F a dhéanamh le sin. Bun agus bór an F ag dul sa tro chéile. So tá é sin agus car córagrach. Okay, so smínig mé ar an F i córagrach sin an crátá teasá. Okay, cuid cuig. Scríb síos mé na Uillinneacha a bhfuil litir orthú nach ceann seo lánach las. So a ríis tá X, Z, F agus C again. So an seo an ceann is éasca de gnáná an Z eáil. So tá 1/8 corm le A. An sin just buinú sóid as an líonadíreach an seo chun haspóint gohfuil A mód B corm le 1/8. A ríis an seo tá Z agat, so tá C cóvéid le 16. Agus an sin tá C mód D corm le 1/8. An seo tá F sais bonus cún nó Uillinneacha agat. So stig an seo tá 1/5 corm le F agus an sin tá F mód E corm le 1/8. So buinú sóid as sin chun íáil agus is é sin seasca. Agus an ceisteireach cuid 6. Ná ceantú seo lenas aimsigh méid na Uillinneacha a bhfuil na litir orthú. So tá meascán a ríis den X, Z, F agus C. Okay, so an céad rud le rá ná 8 agus é tá siad orcóracha an éasca. Tá C agus D tá siad orcóracha an éasca ríis. Okay. So an sin má tá A corm le 8 tá mar dobaltarrá go bhfuil A mód B corm le 1/8. So tá B corm le 1/8 tóg an 8 agus é sin 1/8. So tá si seo 1/8 agus an feic tá B agus C alternach. Tá Z again. Okay, so Uillinneacha alternach. So tá C corm le 1/8 agus de bhór go raibh an X sin again níos luha tá C cóvéid le D. Okay, an sin, so just leannig ar raigad go bhainteamh Z, X, F, C. So an seo tá an 1/8 cóvéid leis an E. So tá sé sin 1/8. Beag E agus G corm le 1/8, so tá sé sin chuna bheith fethe. Agus an sin tá F again. So tá fethe cóvéid le F.
Okay, rís déint amach gom níos saléire an seo agus níos sníte. Okay, agus glánig mé iad sin láig. Ja, okay. An seo dada ocht agus is féidir leat rá dada ocht agus Z, nó is féidir leat rá dada ocht agus Y. Déan sé difriúr, tá si idir a chom le 1 de bhórgur an díirgé. So is é Y 1 trodó, but tá Y chom le 1 trodó an sin leis an X seo is féidir leat rá gohfuil Z chom le 1 trodó. Agus de bhór gohfuil Z chom le 1 trodó is féidir leat eáil an seo, gohfuil an F agat an seo, agus tá Z agus X chom le 1 trodó. nó is féidir leat rá gohfuil de bhór go bhór tú gohfuil Y chom le 1 trodó, tá Z agat an seo, so cilíonn si sin gohfuil X agus Y ar cóbéid, so tá X chom le 1 trodó. Okay, so sin deire an upper value ó inniuh.